Nyan, peutimang teuk gob uroe nyoe. Nyan, saboh teuk lam ulôn peureulèe seutali, peukara Jakarta uroe nyoe Mualem adak jeuet bèk dimusu di Aceh. Hana payah peugah lé uroe nyoe beumeunang Prabowo, beumeunang Jokowi, beumeunang Anies Baswedan. Hana peureulèe lé nyan. Uroe nyoe nyang hak keuneuk pike bansa droe teuh. Hana peureulèe tapike keu gob uroe nyoe. Meunyoe droe watèe tapike uroe nyoe, baru tapike keu gob. Nyoe droe watèe gohlom ék tapike, ka tauruih gob uroe nyoe lam rumoh teuh. Rumoh droe teuh beucom nyoe kheun wali, ka tapike keu rumoh gob. Jadi, meunyoe harapan lôn keu bansa, nyang keu nyan uroe nyoe. Peue saboh droe. Uroe hana cara lé, tapeugöt ini, tapeugöt itu, kon mandum hai patéh lé bansa teuh. Caki that jra ka bak buet nyan. Hai patéh lé bansa. Habéh, Teungku. Kiban Teungku Tambur, ka habéh? Ka, lanjut, lanjut, Yang Mulia, lôn piôh that. Gak, gak. Jadi, meunyoe berbicara politik, alias berbicara ideologi prang, nyoe kon han saboh. Sabab dalam politik ngon dalam prang nyoe kan beda. Nyang ban, nyoe beuneupahami dan beuneudupat peuduek lé atra laén-laén. Ilôn kon hana setuju, lagèe droeneuh peugah leubeh setuju. Meunyoe seandai jih uroe nyoe meuseu korban lôn ju maté, ilôn minét nyoe siap, nyang ban, meunyoe nanggroe maséh, nyang ban. Apakah meuseu putra nyang tagrak uroe nyoe han bangai lé bansa teuh? Tutong rumoh gula hana lé gula ban, hana tapike keu aneuk cucoe kiban. Teuma meunyoe nyang kana uroe nyoe lagèe nyoe, nyoe keuh wali, adak wali pih sang na geupeugah baroe jih ban. Geutanyoe prang politik ngon ban, prang politik nyoe keuh, nyoe kan ka lheueh saát nampak nyoe ka beujalan ka padub thon. Cuman geutanyoe gadoh saléng tapeusalah, saléng tameukheun-kheun. Padahai sabe keudroe-droe teuh. Nyang keu punca nyan mandum bak peumimpénan geutanyoe uroe nyoe hana sikap lé. Uroe nyoe neukalon kiban phak uroe nyoe. Uroe nyoe bèk tapeugah phak awak partai, tapeugah phak keu PA uroe nyoe. Uroe nyoe paléng nyang taseuli lé geutanyoe KPA dileburkan keu PA. Nyan paléng taseuli geutanyoe. Nanti, ya. Nyang keu uroe nyoe atra nyang ka phak nyoe, adak jeuet bèk lé tapeulia, nyang ban tapeukab, tapeugöt, nyang ban uroe nyoe lagèe lôn kon keumampuan. Sayang karena lôn kalon, karena keumampuan lôn pih hana sabab kon ureueng carông. Nyang ban. Ék na salah Teungku meuseu tapeugöt, tapeusaboh droe, tabi suara keu parlok mandum? Bèk saléng tapeusalah, tapeusalah lé. Meunyoe bagi lôn Bang Mah hana salah, tapi beuna bintang buleuen di ateueh. Ateueh nan na bintang buleuen di ateueh, kan? Nyan siap tabi suara, tapi hana bintang buleuen di ateueh, nyan pat parlok jak bageue. Inoe meunoe Teungku bèk salah. Sidroeneuh neucinta meuseu jih keu PA na tapeugah. Ya kan? Jadi, nyang PNA nyoe kon na kadang saudara, adék neuh, nyoe kon keuluwarga neuh, keuluwarga droeneuh. Jadi, ureueng nyoe bèk lé tapaksa, bèk lé takheun sapeue ban. Jadi, trok keudeh dalam parlemen, adék ngon abang duek, mungken teuma na pike keu gob. Uroe nyoe Teungku Akmal, aduen lôn, nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, beuban uroe nyoe MoU Helsinki Perdamaian Aceh uroe nyoe bak awak GAM. Nyang ék rot partai laén bah pih jih awak GAM jih hana beuban lé. Nyan meuneupham uroe nyoe. Ci neutanyong pat na Imran Basem pat, na Panglima Asahan pat nyoe. Ilôn meunyoe tapeugah peukara awak GAM, lôn fanatik that keu PA hana. Lôn kuteunak awak nyang meunyoe salah peugah haba geureumpang-geureumpang. Tapi nyang peureulèe peugah uroe nyoe, tanyoe tapeugah haba, taseumike kiban cara beujroh. Tanyoe hana power untuk tapeugah peukara nyoe peukara jih. Nyang na power, teuma ka tapeupép-pép lé geutanyoe lagèe nyoe sabe, insya Allah dekat deungoe. Beutôi keu sadoe jih peugah. Beutôi keu sadoe jih peugah. Beutôi keu aduen jih peugah. Isareng-sareng awaknyan. Tapi meunyoe ureueng nyoe keunoe-keunoe tapeukong keunoe, tapeukong keudeh kon mandum. Picah beulah ureueng. Nyoe contoh lôn peugah lagèe contoh Panglima Asahan. Panglima Asahan ilôn sampoe lôn tham, meunyoe rot partai laén, meunyoe hana rot nyan, bèk ék lé peugah ban. Berarti preh bak bupati untuk ban atau keu wakil, empat na Panglima Asahan ataupun gobnyan nyang ka muphom, nyang ka na ileumèe bacut karena ka geuduek keu dewan na 4 thon leubeh kureueng, aci tabi tayue bi tanggapan ban. Sabab meunyoe geutanyoe dua tu mungkin tangan lah ban. Sabab meunyoe lôn setuju lagèe droeneuh kheun, tetapi kan rakyat han item kiban. Nyan meunan. Ilôn kon hana setuju nyan ban, sabab ilôn nyoe kon dawa ngon saran droe, ngon pendapat droe. Ilôn setuju ateueh nama ho kiban geusetuju lé rakyat mandum ban. Meunan, silakan Panglima Haji Nabi paparan bacut droeneuh nyang ka muphom. Jeuet, jeuet, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mengingat uroe nyoe hasil deungon pilkada nyang na di Aceh maupun nyang partai lokal ataupun Parnas, uroe nyoe masyarakat Aceh ka lheueh geujok nyang terbaik untuk mandum caleg-caleg nyan. Ka lheueh geuusahakan di rakyat di bansa Aceh nyang terbaik. Jadi uroe nyoe tanyoe ka takalon dari saboh periode keudua, dari dua keu lhèe, uroe nyoe ata nyoe di geutanyoe sadar hana sadar ka tabi contoh keu rakyat teuh nyang hana göt, nyang hana geuinginkan oleh rakyat uroe nyoe. Teubukti uroe nyoe tanyoe sadar hana sadar maupun nyan parlok ataupun parnas, uroe nyoe mandum tanyoe nyang ka lewat-lewat keu DPRA, DPRK, bupati, gubernur, uroe nyoe tanyoe ka tapeukeucewa rakyat, ka tapeugöt droe teuh keu pengkhianat rakyat. Contoh uroe nyoe tapeugah, di geutanyoe uroe nyoe seumeunjak peurdamaian Aceh ka beurjalan peuet goe ngon uroe nyoe pilkada nyang na di Aceh. Lhèe goe, lhèe goe nyoe pilkada nyang na di Aceh, tapi uroe nyoe tanyoe tapeukeucewa, tapeureuloh keupeurcayaan rakyat untuk bansa droe teuh, na kheueh bansa Aceh. Nyan ban. Jadi meunyoe uroe nyoe di geutanyoe nyoe ata cit kiban tapeugah uroe nyoe tapatéh han tapatéh di geutanyoe, nyan mandum bak droe teuh oknum-oknum lah tapeugah, oknum-oknum nyang pernah menjabat. Peu kheueh uroe nyoe nyang ka geujok di masyarakat keupeurcayaan keu geutanyoe bansa Aceh, peu kheueh di geutanyoe oknum-oknum nyoe na uroe nyoe nyang lagèe tameujanji, nyang lagèe tapeugah di ateueh panggong untuk tabi ata nyan keu bansa Aceh di uroe nyoe. Tapi uroe nyoe nyan ata nyan sangat nihil, hana. Cuman na, hana tapeugah aju meu-20% pih. Maka uroe nyoe ka teujadi lagèe meunoe, hana salah meunyoe lôn kheun meutamah parlok, hana salah. Karena peue? Kadang-kadang keucewa deungon saboh ataupun dua boh parlok, maka geubeuntuklah parlok untuk keu seulanjut jih, untuk keumungkinan di ureueng nyan geuneuk peue kheun, geuneuk puwoe lom Aceh nyoe beulagèe nyang lagèe geupike lagèe nyan, mungkin deungon na parlok nyoe mungkin meutamah ramè. Jadi, ban meutamah ramè nyoe tanyoe ka kong, meuseu kheun lagèe ureueng tuha kheun, sikrek puréh han mungken ék tasampôh broh ataupun keureutah-keureutah, tapi meunyoe ka meugabong ramè, ka jeuet keu saboh beujampoh di geutanyoe. Ata nyan bèk lé tapeugah ék tingkat keureutah ataupun pluek rukok, kayèe ék bahue deungon beujampoh nyan. Maka mungken deungon kheun ureueng tuha nyan, uroe nyoe geutanyoe parlok meutamah di Aceh, cuba uroe nyoe tabi suarakan, taserukan meumandum bak rakyat Aceh untuk nyang terakhir kali nyoe untuk keu parlok. Bèk lé tapike uroe nyoe keu parnas. Sang bak lôn, ék na mantong dan neubeuphom, meuseu pat nyang kureueng lôn lakèe meu'ah, meunyoe nyang jeuet neupakèk, nyang salah lôn neupeurunoe, meunyoe nyang jeuet neupakèk, neutamah lom di ureueng droeneuh. Ék na mantong dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka Syeki. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Göt, terima kasih, Panglima, Bang Akmal, Bang Zamhur. Teuntèe peue nyang ureueng droeneuh sampaikan mandum kah? Mandum bunoe kah? Beutôi, niet geutanyoe keu göt, keu jroh. Nyan ban. Nyoe nyang peunteng. Teutapi nyoe berarti lagèe ureueng droeneuh sampaikan bunoe ka 18 thon kah. Teutapi peue nyang teujadi? Nyoe peureulèe tapham cit. Nyan ban. Peureulèe tapham cit. Meunoe, peue nyang ka teujadi? Nyoe, nyoe, Bang. Uroe nyoe meunoe bèk ulang keu 18 thon. Geutanyoe nyoe kon ingin mencari kesalahan. Geutanyoe sama-sama harôh tasadari mandum teuh nyoe na salah. Nyoe atra nyang ka salah nyoe tapeugöt, atra nyang ka hana, atra nyang ka meucawa hana meuho tapeuteupat nyan ban. Nyoe sagai beurangkat jih ban, hana brat ban. Jadi meunyoe untuk takoreksi salah seukian thon pulang pulen, nyoe geutanyoe pih hana lom sép siap karena hana hakim, hana jaksa. Ban nyang menentukan beubeutôi salah dan benar. Ban, tetapi uroe nyoe geutanyoe talangkah karena geutanyoe rakyat Brat that ka meujawoe, brat that ka hana meu'oh ban. Jadi, tajok dah perwakilan beubeutôi-beutôi bak ureuëng droe, beubeutôi-beutôi bak ureuëng nyang jeuet pimpin teuh ban. Dan beu bak merek droe teuh. Beutôi. Jadi, bèk saling gadoh takoreksi nyoe salah nyoe, dawa hana meujam-jam lah. Gét, mungkin tapeujok mic bak Teungku Zamhur lom keulai, Bang. Silakan, Teungku Zamhur, mungkin beumeungarah lah kiban cara. Ataupun Bang Ilung. Silakan, silakan, Teungku Zamhur. Gét jroh, alhamdulillah, terima kasih keu watèe neubi keu lôn. Meunyoe tapeugah untuk, hai contoh meunyoe tapeugah tengok ka salah, hana jih. Uroe nyoe kan mandum-mandum nyoe carông bak na keusalahan mandum. Nyang ban. Inong geutanyoe meurunoe mandum. Ya. Teuma uroe nyoe ka adak jeuet bansa geutanyoe beusadar uroe nyoe. Uroe nyoe peureulèe lé peugah uroe nyoe kan bak bansa. Meunyoe bansa teuh jroh, insya Allah pemimpin akan jroh teupiléh. Tapi meunyoe bansa teuh saho-saho uroe nyoe jeuet tapeugah ayue sidroe peugah wé sidroe peugah nyoe. Aku lé lagèe meusabe geutanyoe bansa teuh. Ci bri teubi. Nyang ban. Asai ka pemilu, ka seunang raya. Ha, pakon seunang uroe nyoe na kupi teuh dah. Uroe nyoe geutanyoe bèk jangko lé gob lé rot materi. Ya, bak kiban pih taudép lam uteuen na, tapi seulamat teuh, udép teuh. Pakon lam lagèe nyoe nanggroe geutanyoe, bisa lagèe nyoe hancô teuh. Nyan nyang peureulèe takaji lé geutanyoe ureuëng beusama. Ha, tapi meunyoe amanah lôn, meunyoe saran daripada lôn tapeugah ayue keu aduen-aduen lôn, kan, nyang gulam-gulam udép beureujeue lam uteuen, uroe nyoe woe bak thot. Nyang ban. Pat uroe nyoe KPA woe bak KPA mandum. Hana peureulèe jak keunoe partai nyoe, jak keunoe partai jih, hana peureulèe. Woe ju bak thot mandum. Nyoe ka woe ju bak thot. Karena pakon? Uroe nyoe KPA hana soe veto jih. Karena pakon? Perdamaian Aceh ngon awak GAM. Perdamaian Indonesia, Aceh ngon Indonesia, ngon awak GAM. Kon ngon DPRA. Uroe nyoe DPRA beu-ék kontrol di KPA. Nyang keu nyan uroe barô jroh nanggroe. Tapi meunyoe DPRA nyoe hana soe kontrol nyoe, imat lé Jakarta, sabe-sabe uroe nyoe geutanyoe ruwah péng, ka sibok ngon péng. Uroe nyoe nyang peureulèe peutusoe, peutusoe lé, peue nyang lôn peutusoe uroe nyoe Aceh. Bèk jak peugah lé uroe nyoe, uroe nyoe geutanyoe deuk. Uroe nyoe geutanyoe nyoe, uroe nyoe geutanyoe nyoe. Jih, bèk. Uroe nyoe peugöt ilèe trang kana nyan. Ha, sabab pakon uroe nyoe ureuëng geutanyoe kheun daripada tan laén tapeutimang nyoe. Watèe ka neupeugah neupeutimang, neupeutimang peugöt. Nyan, contoh tapeugah uroe nyoe. Anggota DPRA, anggota DPRK berhak peugah haba masalah merdeka dalam kantu. Nyan jidrop. Peugah haba peukara merdeka han idrop. Tapi meunyoe iteubiet dari kantu nyan, isurak-surak merdeka bak keudè kupi, lam jeuem han idrop. Meunyoe lam kantu DPRA na, lam kantu DPRK, jeuet peugah haba dumpeue na. Karena nyan menyangkut hak rakyat. Bebas hukum na. Uroe nyoe ureuëng geutanyoe ya mandum. Tapeugah uroe nyoe, diék rot partai nyoe, diék rot partai jih, nyan adoe dicit, nyan ngon dicit, kon. Awaknyan watèe diék rot partai nyoe, arahan daripada partai nyan imè. Diék rot partai jih, arahan dari partai jih imè. Teugai peugah haba peukara MoU, keudeh luwa. Ya. Meunyoe rot partai, Bang, masalah. Ada partai lokal, soe nyang na peugah haba peukara Aceh Merdeka partai lokal. Pun Yahya. Pun Yahya sigohlom jeuet ketua DPRA. Hana meutateupeue peue peugah. Bu sijuek beudoh asap. Samban. Nyoe ka rhot peugah gob watèe ka lagèe nyoe cerita. Watèe ka iduek jih han jipeugah haba lé. Padahai uroe nyoe DPRA jeuet veto gubernur jih. Reudôk hai tiep peugah, hai tai teupeue. Aman. Jadi untuk ukeue nyoe pike beugöt-göt. Ilôn hana lôn peugah, lôn meunyoe peugah haba peukara partai tang galak aku, tapi meunyoe peugah haba peukara Aceh Merdeka tapi-tapi siap aku. Aman. Teuma uroe nyoe mungken bansa teuh hawa keucit lom neupiléh peumimpin sigoe teuk mungken beujroh, lagèe haba awak nyoe kheun dum nyoe tapiléh sigoe teuk bupah nyoe. Karena pakon po pulang gohlom keunah geumat. Nyan ban ét waki lé ék peugah. Ha, ci piléh sigoe yue, tapi beumeunang. Ha, ban. Puwoe kali keupeurcayaan rakyat. Nah, amanah lôn nyoe pat na Panglima Hasan, na Pang Ibrahim Hussein, na ureueng-ureueng laén lé Yub, kan? Peugöt itam putéh ngon rakyat. Neupeumeunang kamoe kali nyoe, insya Allah MoU nyoe lagèe tuléh. Nyan hai tem tatiek peumeurintah lagèe dawa beuréh. Ada QRIS, nyan ban. Dawa Beureueh, Indonesia hana dituruti lagée keumauan nyan, itiek peumeurintah lé Dawa Beureueh. Geutanyoe nyoe bak ureuëng tuha awai. Kon lagée uroe nyoe geutanyoe. Uroe nyoe geutanyoe meunan tatiek nyan item gob. Nyan ban bansa geutanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe untuk poh Indonesia lumpuhkan peumeurintah di Aceh. Laén tan cara. Nyan cara politik. Ha, mam ya war na gumprang li tapi bék lé. Awak 2005 keunan peutimang nyan mantong nyoe. Ha, ban. Meunan info tapi nyang mulia lôn baterai ka abéh lôn duek yub mantong lé beuh. Lalu meuron-ron mandum. Göt, göt, göt. Terima kasih, lôn peutreun beuh, bék neugrob beuh. Göt, insya Allah. Assalamualaikum, merdeka. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Göt, Ku Imran mungkin, silakan tanggapi. Payah lôn peugah haba sibuk nyoe, that brat typing nyoe, that peugah kuat jangah keunoe. Jadi, luar biasa, super elegan saya Teungku Syeki. Nyang ureuëng na lapangan masa prang itu peugah. Okey. Sangat apresiasi beuna si ureuëng-ureuëng pemikiran lagée nyoe, bék gadoh peugah partai tapi-tapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puja keu Allah selalu. Waalaikumsalam. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat. Keu adoe-adoe lôn, adoe-adoe lôn hana yub, dan keu host. Nyoe salah, berbicara DPR dah peugah nyang teungoh menjabat. Nyoe Panglima Asahan, salah sidroe anggota DPR nyang geujok, nyang geutunyok sebagai contoh, anggota DPR contoh. Pat geutunyok lam rapat, dalam rapat BIMTEK nyang tunyok Mualem. Nyoe lam lagée Ahmad Lumbeng, lam lagée Panglima Asahan, lagée nyan peubuet. Bék rakyat ka ceumakée-ceumakée hana troh. Ha, pat lam tacok-tacok ju lé péng, mutang-mutang ju lé, beutroh bak musibah rakyat. Peue mantong. Nyan geutunyok lam forum. Tapi tiba-tiba ka hana ék lé, nyan hana geutu'oh ilôn nyan. Tapi meunyoe ta-eu dalam rapat, Panglima Asahan limboi sa, hai geutunyok lé pimpinan na ureuëng ikot rapat 200 anggota DPR. Mantong jroh that. Jadi peugah nyoe lagée nyoe contoh DPR. Nyan dua mata lôn deungoe, lôn kalon. Jadi lagée nyan, oke, masalah DPR, masalah partai lokal. Lôn nyoe peugah secara mengaturan nyoe hana umpat peugah lé, karena ramé that ka ureuëng peugah haba, hana turi tanggapi. Lôn tanggapi Teungku Syeki, pat sik göt peugah haba, tanyoe sik göt. Jadi lôn tamah-tamah mantong bacut teuk, tapeugah haba lheueh 2005 keunoe. Tanyoe terlibat dalam politik praktis ataupun dalam parlemen. Politik praktis. Thon 2009 mulai Teungku Syeki. 2009 baru mulai terlibat secara langsung parlok. Yo gohlom 2009 hana parlok dalam parlemen. Jadi dihitung-hitung dari 2009 ke 2024 nyoe, 2023 nyoe ka lhée periode parlok. Ya, ban. Lagée geupeugah lé Teungku Jamhur sanyoe, tuntutan rakyat teutap bak GAM, teutap bak PA nyang muncul. Padahai parlok kon le. Ureuëng nyoe meusti taneuk peutan parlok, taneuk peukon parlok lé hanjeuet. Nyoe ka teujadi, kana. Atra kana kiban lom teuma. Ya udah, tameujroh-jroh mantong. Tameugét-gét mantong. Sesuai lagée nyang ka geupeugah lé ureuëng nyoe bunoe. Peue mantong program yang menyangkut dengan kepentingan rakyat ataupun realisasi ataupun implementasi MoU nyang ka dituangkan dalam Undang-Undang Pemerintah Aceh, Undang-Undang 511 tahun 2006, nyan mantong taperkuat. Dan bisa-bisa jeuet lagée geupeugah lé aduen tanyoe dari Tiro. Tacok akai dua beureueh sigoe-goe, teuma ka payah tacok akai ayah beureueh. Tageureutok sigoe, teubiet mandum dari pemerintah meuhai deungoe geutanyoe. Lagée nyan barô maté lôn rasa. Dan haba nyoe dalam forum nyoe, setiap peue mantong lôn pribadi dan ureuëng laén nyoe kon keuputusan penonton. Kon keuputusan. Nyoe hanya saran dan pendapat, masukan. Kon keuputusan dalam forum nyoe. Jadi lagée nyan mantong singkat, satu lôn simak ilée nyoe hana tuho tanggapi nyoe. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe teuntée tajok bak Jamé lé sigoe teuk. Assalamualaikum. Teungku Singa Nanggroe lé. Silakan. Teungku Singa Nanggroe. Buka mik. Buka mik, Teungku Singa Nanggroe. Halo. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silakan memperkenalkan diri lé. Silakan. Ya, lôn nan lôn asli T. Safriel Pon. Teungku Pon meumeuhôi kan. Nyang geumeuhôi Bu Syeki GAM berarti biasa ka keunoe lôn kan. Ya, ban geuturi lôn nyan. Dan lôn lakée meu'ah mandum-mandum keu aduen lôn, keuluwarga lôn, karena geutanyoe ureuëng Aceh saboh taloe waréh geupeugah. Saboh keuluwarga, saboh darah. Nyoe laén-laén pemahaman biasa. Nyan lôn galak that lagèe nyoe, aduen lôn, abang lôn, keuluwarga lôn mandum-mandum, nyoe ka lagak that-that geubri Allah Taala. Deungon na peurdamaian nyoe, tanyoe ka jeuet tabangon nanggroe. Ka geubri Allah Taala geutanyoe nanggroe geutanyoe. Ka geujok peumeurintahan droe, ka jeuet tameuhuköm-huköm Islam. 70-30 peumeurintah Indonesia ka meugantung bak Aceh, nyoe beutateupeue. Nyoe Allah ka geubri rahmat keu nanggroe Aceh. Nyoe kareuna uroe nyoe tameulakèe bak Allah, tameusaboh tiban cara Al-Qur'an nyan beujeuet taatô nanggroe. Al-Qur'an nyang jeuet atô manusia nyoe. Al-Qur'an nyang jeuet atô nanggroe nyoe. Nyoe ka geubri Allah, tinggai teuk geutanyoe tameusapat dalam parlemen, ramé-ramé uroe nyoe tapeugöt nanggroe nyang ka geubri Allah. Nyan peureulèe lôn peugah bak awak droeneuh. Uroe nyoe tameusapat, tameujroh-jroh, talakèe bak Allah uroe nyoe, daulat Allah ka geubri. Tujuan Aceh meurdeka, peudong daulat Allah. Nyan ban geupeugah Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Uroe nyoe ka ibi peumeurintahan Aceh beusyariat Islam. Uroe nyoe, nyoe nyang peureulèe tapeujuang. Seandai jih nanggroe hana teudong syariat Islam, nanggroe nyoe hana arti. Keupeue dak meurdeka, nanggroe hana teudong syariat Islam? Uroe nyoe nanggroe Aceh sika meurdeka jameun kon, hana meurdeka dua goe lhèe goe. Ban aturan Allah nyang peureulèe taneuk peujak. Ka geubri Allah Taala. Deungon beureukat tapeujuang beureukat, koh budé uroe nyoe partai lokal ka geubri Allah. Ngon partai lokal nyoe keu tapeujuang uroe nyoe. Diban cara beuramé-ramé lagèe Teungku nyoe peugah Panglima Asahan, abang bunoe Bang Akmal peugah, nyoe jroh that-that peumikeran. Maka jih uroe nyoe bèk tapaké-paké, uroe nyoe Indonesia ka itakot keu Aceh. Deungon kompak tanyoe, hana lé kursi peumeurintahan Indonesia di Aceh, hana lé Partai Nasional di Aceh, ka meurdeka Aceh. Seubeuna jih nyoe ka meurdeka Aceh. Nyan, kareuna tanyoe hana muphom cara tacok meurdeka, tapeugah lé NKRI. NKRI ka ijok nanggroe tanyoe deungon self government, peumeurintahan droe. Peumeurintahan droe nyan keuh nyan meurdeka. Ka jeuet peudong huköm Allah, ka jeuet peudong peumeurintahan droe teuh. Hai 30%. Tajok keu awaknyan awak jaga geutanyoe lam nanggroe geutanyoe, kan? Na teuntra jaga, meuhan ka tapakèk teuntra gob lagèe Singapura. Ya, lagèe Brunei pakèk teuntra Gurkha Brunei. Tapakèk teuntra awaknyan jaga nanggroe tanyoe, peue masalah? Nyan, insya Allah lôn seubeuna jih nyoe aneuk droeneuh, adoe droeneuh, barô lôn meurunoe politik. Teutapi takalon bang hai syedara lôn, beujroh-jroh bèk tateumeunak inoe, bèk deu'i gob. Aceh nyoe Seurambong Meukah. Peujeuet Allah Taala geujok Seurambong Meukah bansa peunyelamat. Bansa peunyelamat nyoe lam nanggroe. Indonesia uroe nyoe diharab bak Aceh Islam. Donya uroe nyoe diharab bak Indonesia Islam paleng le lam donya. Di Indonesia diharab bak Aceh Islam. Bansa peunyelamat, meunyoe bansa peunyelamat nyoe teungeut, gadoh tapaké susah gob lam donya. Palestin han meurdeka. Ha? Nyoe nyang tatakuti. Beuneuteupeu nyoe bansa peunyelamat geukheun wali nanggroe biek carông. Bansa Aceh nyan biek carông. Mah hana isok bajèe sagai, meunyoe ka isok bajèe mandum carông. Hai ureueng Islam di mah carông. Ha, Ahlussunnah wal Jamaah bermazhab Imam Syafi'i, hana ureueng Aceh sang hana carông. Bak lahé kon ka geuazan. Insya Allah, tameulakèe bak Allah, beugara-gara Aceh nyoe beuseulamat bansa laén. Nyoe harapan donya bak tanyoe. Beuneuteupeu, wali nanggroe nyan ureueng carông lam donya. Ha? Igob diakui nyan. Itanyoe uroe nyoe nyan biek, nyan bansa, bansa peunyelamat. Uroe nyoe bèk gara-gara tanyoe hana seulamat bansa gob. Nyoe insya Allah tameulakèe doa Sultan Malikus Saleh pemersatu Islam di Asia Tenggara. Nyoe keuh keuturonan-keuturonan aulia Allah, keuturonan Rasulullah paleng le lam bumoe Aceh, keuturonan sahabat-sahabat paleng le lam bumoe Aceh. Ka punah bansa-bansa laén lam donya, hana lé keuturonan-keuturonan Nabi lam donya, di Aceh le that-that keuturonan-keuturonan Rasulullah. Ék nan mantong dari lôn, tameujroh-jroh, tameubahgia geutanyoe uroe nyoe Allah ka geubri nanggroe keunoe ka jeuet peudong daulat Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wabarakatuh. Kru seumangat tinggai nanggroe. Memang luar biasa. Lagèe awai mantong keunoe lé. Teungku Zaki, beulagèe nyan peugah haba Teungku Zaki. Beulagèe Teungku nyoe peugah haba. Nyan baru meusaboh, kru seumangat Teungku Zaki. Nyoe lagèe nyoe netral geupeugah haba nyoe. Nyoe 2 jeuem teuk kudeungoe. Lanjut. Teungku Pun. Teungku Pun, ho deuh. Tuan, tuan. Nyoe droeneuh perdana, kayôh lé. Ya, nyang beurokon di sinoe meu'ah cakap, hai na neusimak-simak mungkin di miyueb keu nyoe lé. Ya, ya. Nyang ban. Jadi ubé na nyoe jih nyang ka ék-ék watèe, hai lôn tika dari PNA ka. Kuliah deungon Teungku Imran, ramé dan dari PA sabe na ék ka. Watèe ka. Teumasok droe geuh, pun nan di, pokok jih ramé-ramé lah. Dari PA ramé, ramé nyang ék dari PA. Kemudian dari, pun nan di, dari Sira, dari PDA. Oleh nyan nyoe, dari PAS ramé cit. Alhamdulillah nyoe berarti perdana nyoe. Gab that, keu nyoe lé. Luar biasa, Prabowo. Nyoe juga bulèe lagèe nyoe haba, hana lé kuingat partai nyoe partai jih, nyoe ureueng Aceh asli nyang peugah haba that nyoe. Ureueng Aceh asli, ku Imran. Bereh, bereh, bereh. Lanjut, na tambahan lom, Teungku Singoh Nanggroe? Tamah. Bacut teuk lôn tamah. Silakan. Jadi, lôn na saboh lôn deungoe ceurita dari Palestina. Jadi Palestina nyoe geulop Al-Quran, geukaji. Na sabat dikheun buet awak Arab di Timur Tengah, harus Palestina nyan ureueng Timur Tengah. Jadi gobnyan sidroe aulia Allah dalam peunjara, ka treb that lam peunjara, isiksa sampai buta mata geuh. Jadi geulumpoe gobnyan. Geulumpoe gobnyan, peue geulumpoe gobnyan. Na keumeunangan, na bangkit Islam akhir zaman di Indonesia. Indonesia nyan pat bangkit jih adalah Aceh. Karena Aceh Ahlussunnah wal Jamaah bermazhab Imam Syafi'i. Paleng le dayah lam donya nyoe adalah Aceh. Paleng le masjid lam donya nyoe Aceh. Taeu teuk kader-kader nyang ka takalon lam bumoe Aceh, le that-that lahé kader-kader Islam. Nyoe nyang tatakuti, nyoe nyang teungku tasayangi. Maka jih uroe nyoe neupeuseulamat siat. Buet awak droe neupeuseulamat. Ureueng-ureueng berpolitik nyoe lah nyang berseulamat dalam nanggroe. Sabat ureueng dayah uroe nyoe geubeuet gobnyan. Geujak beuet. Tapi nyang peuseulamat nanggroe adalah ureueng parlemen. Ha? Ureueng partai-partai lokal nyoe nyang peuseulamat. Lagèe PA, lagèe PNA, lagèe PDA. Nyoe mandum nyoe ureueng jroh-jroh mandum nyoe. Meunyoe tanyoe meusaboh, hana lé nyoe keuhidupan-keuhidupan nyang hana beutôi lam nanggroe Aceh. Nyang jeuet tapasoe ileumèe Al-Quran dalam parlemen, itulah orang berpolitik, orang partai. Nyoe ureueng cadang-cadang, ureueng cerdik. Nyan nyoe bak lôn. Insya Allah tameulakèe bak Allah. Tanyoe nyoe saboh taloe waréh, saboh nèk teuh. Mulai uroe nyoe bèk tameupake-pake lé, wali nanggroe ka seuleusai, peujuangan ka u dalam, hana lé di luwa nanggroe. Nyoe beuneuteupeue. Insya Allah, wali nanggroe peutanda geuwoe lam nanggroe, nyan nanggroe nyan ka seuleusai. Meunyoe nanggroe hana seuleusai, wali nanggroe hana geuwoe lam nanggroe. Nyan, takalon nyang gèt-gèt, takalon bak PA nyang gèt-gèt, takalon bak PNA nyang gèt-gèt, takalon bak partai lokal nyang gèt-gèt, bèk taeu lé nyang brôk-brôk, takalon nyang gèt-gèt. Meunyoe takalon nyang brôk-brôk, mandum jeuet keu brôk uroe nyoe. Nyoe keuh tapeutheun, insya Allah, deungon beureukat kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nyoe tameusaboh lom, tameuwoe lom, takeumbali lom keupada Al-Quran, hadis, ijma dan qiyas. Ék nan bak lôn bacut, keuluwarga lôn, aduen lôn, abang lôn, apa lôn, lôn nyang syedara keudroe mandum. Neumeujroh-jroh, meugèt-gèt. Bèk tameupaké-paké lé. Tanyoe ka geubi Allah nanggroe nyang jroh. Bèk tameupaké-paké lé geutanyoe. Lôn lakèe beurayeuk that-that bak awak droeneuh, kamoe nyang ubit-ubit nyoe neupeurunoe ileumèe bak awak droeneuh. Neupeurunoe ileumèe politik nyang beutôi. Nyak jeuet keu generasi Aceh beusaboh taat dan takwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.